buena suerte. Mi papá me va a regalar mi patín, se oxidó y se rompió. Pero qué bueno que mi papá es mecánico. No trabaja en mecánica, no pues sabe cómo, pero sí sabe cómo construir, reparar y muchas cosas. Ahí está, los veo. Mis perritos, no, mis conejitos. Ahorita voy a cambiar el nombre de mi canal para Valerie and Valerie. No, sí, usted va a quedar el nombre, pero los veo luego. Y sí duele. No duele. La cortaron. Ustedes ya estuvieron llorando. Yo lo aguanto. Entonces, vamos.